Hai semua, kembali lagi di channel aku guys. Selamat malam. Oke, hari ini kita makan pakai gulai ikan. Hari ini aku lagi pengen banget makan gulai ikan santan tempoyak, dan di sini ada cabe dan juga ada lalapan rebusan ya guys. Ini semuanya rebusan dan ini ada lalapan selada yang tidak direbus. Oke. Buat teman-teman yang suka sama salah satu konten aku, jangan lupa like dan subscribe-nya. Seperti biasa sebelum makan kita terlebih dahulu berdoa mulai. Amin. Oke, sekarang posisinya sudah malam. Bismillah, minum dulu. Wow, mantap banget cuci tangan guys. Ini dia ikannya. Sendok. Kita mau taburkan. Iya kan ada suara burung. Apa suara burung atau suara apa ini nggak tahu. Ini aku masih batuk guys, tapi sedikit-sedikit lagi. Tuh. Mantap banget ya. Hah, denger gak sih? Pasti yang kenceng ini suara kodok sama suara jangkrik. Oke, kita lanjut aja ke makan. Ikannya, daging ikan. Bismillahirrahmanirrahim, mari makan. Mantap banget. Mantap guys. Wow, ini kecibirnya aku rebus biar lebih mantul. Malam ini aku nggak ngantuk karena sekarang belum malam banget. Kemarin sebenarnya itu ngantuk gara-gara kita ke pasar itu sekitar jam 8 malam ke pasar. Habis itu langsung masak, jadi capek banget terus ngantuk. Kalau hari ini, kalau malam ini kita tuh ke pasarnya sore terus langsung masak, baru deh makan, jadi nggak ngantuk. Semangat hari ini guys. Oh ya, kalian sahur pakai apa teman-teman? Aku pakai ikan. Rebus ya, merebus. Kira-kira itu suara burung atau suara ayam? Ada ayam. Ada ayam. Ini puasa ketiga ya, Din? Iya. Ketiga kan? Mantap. Oh ya lupa, ini kan hiu guys.
Mantap, enak banget. Ngapa kucingnya? Enggak telur itu masuk. Bukan. Udah nengok ke situ. Lari. Balik ya. Cok itu. Yang lapangnya enak. Pasir. Hmm. Jangan Bagus. semen kan ini. Yuk. Kucing aku lari. Ini meja maut ini. Kayak mau roboh. Pedas guys. Banyak. Kecipirin enak banget. Kecipirin ya. Karena direbus. Kalau yang dilalap itu enaknya pas baru petik langsung dilalap. Yang muda-muda itu baru enak. Kalau sering kita beli di pasar itu kan kadang udah layu. Kali enakan kita rebus aja. Oh. Ayam itu enggak? Tergigit lengkuas. Kalau itu burung guys. Alhamdulillah ya Allah, kenyang. Semoga besok puasa kita lancar teman-teman. Oke guys, ini udah habis. Buat kalian suka jangan lupa like, subscribe-nya. Sampai jumpa di kontenku besok ya. Semoga amal ibadah kita selama bulan puasa ini diterima sama Allah semuanya. Amin. Oke.